Ngomnye umhla oshushu uZara uza kubona umthi weapile. Kodwa nangona enentamo ende, uZara akazi kuba mde ngokwaneleyo ukuba afikelele kuzo iapile. Uya kubangazulula abe ngazama iapile liya kuhlala lingafikeleleki. Eziva edanile, uZara uza kuhlala phantsi komthi. Kanye ngelo xesha uMazu itholele ngonyama uza kuthi gqi emva komthi. Uza kwazi ukuba ukufikelela kwinto ephezulu akuxhomekekanga ekubeni umde kangakanani. Kufuneka wena nje ufumane indlela ezinobulumko zokufikelela kuyo. Uza kubona inqumba yamatye kufutshane nabo. Uza kumbonisa wona uZara. Kwangoko uZara uza kufikelwa yingcinga. Uza kubekelela la matye kakuhle, elinye phezu kwelinye. Uza kuzakhela izitepusi zokuma phezu kwazo. uZara uza kuma phezu kwala matye. Uza kolula intamo yakhe. Uza kukwazi ke ngoku ukufikelela kulo iapile. Njengokuba eza kumana esithi renye apha eapileni, uZara uza kufunda isifundo. Ukufikelela kwinto ephezulu akuxhomekekanga ekubeni umde kangakanani. Kufuneka wena nje ufumane indlela ezinobulumko zokufikelela kuyo. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com